Bonjour, koman i lé ? Koman sa va ? Bien ou bien ? Trankil, inpékab, nou lé bien arivé, nou, sur plas, la. Sé kèl group sa zordi la ? Ah la, ben, zordi la, ben, nou vien avèk nout ami Alain Babillon, la, artiste très connu, La Réunion aussi. Bonjour. Ouais, ouais. Voilà. Hein ? Donk li lé an vakans, d'orizine La Réunion mèm, mé la li lé an vakans. Li lé an Frans, ouais. Ben, li na laksan ankor, hein. Voilà, li na ankor laksan. Non, mé i koz ankor kréol ankor, hein. Ah, oui, oui, ben, mi voi, mi voi. Voilà. Voilà, é nou la vni osi avèk in gran influenceur. Oui, avèk Abon. Ah, Abon, Abon, voilà. Abon, Abon. Sé Clin d'œil, tout lé bien. Non, non, tout lé bon. Tout lé bon, sé Clin d'œil. Tout lé bon. Marcel Abou, i mèt prop. Ouais. Marcel Abou, i mèt prop. La Sandrine osi avèk nou ? Ouais, toujours. Hein, sa va, Sandrine ? Super top. Hein, i dans toujour in pé ? Ah, i dans toujour. I dans toujour, alor. I abandone pa. É moin, sé Jean-Paul, sé moin le kuizinié. Sé ou le kuizinié zordi, hein ? Oui. É bon, ah, ou sé koman ? Jean-Paul. Jean-Paul. Lé bon, alor, pa li tousèl, parske nou néna kisa ankor avèk nou ? Voilà, na Alain Horis, donk, moin lé vni pou donn in ti kou d'min pou lé zépis. Donk, voilà, koi, zordi, nou sa fé kékshoz, ben, d'excellent, kom toujour. Dakor, out frèr va bien ? Mon frèr va bien, li sera la sèt aprémidi osi. Ou koné, eh ben. Voilà. Ok, é apré, kisa nou néna ? Nou, nou akonpagn le kuizinié, le ti group. Lé bon, apré, donn in ti kou d'min pou fé zépis é tousa. Voilà, é la, i donn la min, tout. Ah, dakor, alor, ben, lé bon, alor, ok. La, mi voi, néna bonpé zépis, néna bonpé zafèr, néna la mori osi. Hein, parske, koi, poukoi ? Parske zordi, sé vandredi, koi. Ouais, ben, on diré, hein, on diré, zordi, sé vandredi, in ti pé poison. Tout est permis, tout est permis vendredi. Tout est permis, ti poison, tout. Ouais, ouais, ouais. É pi, kosa néna la ? É apré, néna in bon kok osi, la, troi kok, la, lé bon, la. Troi kok, hein. Sé apépré 12 kilo, di. Voilà. Voilà, voilà. É Toto, la, antrinn fé bouyi apré son boukané, parske li fé in boukané poulé, épi in boukané osi por isi, hein, épi apré, zordi, nou nora kèlk zinvité sèt aprémidi, yes, donk, pèrsone talèr va pasé oir anou. Lé bon ? Yes. Bon, ben, nou komans alor. Ah, nou démar, lé parti. Alé, lé parti, alor. Sé parti. Alé. Sé parti. Oui, bon, le doi. Promié shoz sa fé, sé mèt bouyi le... Ah oui, la, la promié shoz sa fé, sé, ben, désalé la mori, hein, kom i di le kont, hein, avèk nout chef cuistot, la, ke lé la, nou lès ali prépar sa, mèt bien. Lé bon. Ah oui, inpékab. Lé bon. Aïe, aïe, mèt son blouz, li lé paré. Ben, mé ou lé profésionèl, parske blouz la, in pé izé, i vé dir ke sa, blouz, i travay sa, non ? I travay la kaz, oui. La kaz. I travay bien. Lé bon, la, ok. Dolo dedan. Ah oui, pou désalé. Omoin désalé. Ou lav ali in pé avan, la. Ah oui, lavé. Hein, omoin, konmsa, la pa bezoin fé bouyi lontan. Sé sa, hein, parske le gaz i kout shèr. Hein ? Sé klèr. Fo dir alor. Ke le pri le gaz i ogmant, i ogmant, i ogmant, hein. Aparaman, la di, banna la fé dé zéfor, on diré, sa bès in pé, la. La di, la mèt dé zéfor, la, ziska fin de lané 2022, nou lé bon, on diré. Mé bon, mé apré, sé pa in épé de Damoclès sur la tèt, sa, je dirais ke apré 2022, kosa i ariv anou, ah, ben, a kèl sos, a kèl sos nou sa manzé ankor, hein ? Nou manz rougay, mé la sos, nou manz rougay, voilà, hein. La, ou voi tout son lo somat, la, parske sa, sé dolo, néna de sèl dedan, sa, hein. La, lé plin. É ou koné poukoi la mièl salé, hein ? Non, mé pa tro. Akoz sa ? Parske na mori dedan. Mé bon. Alé, bon. Kosa i bouyi la ? Ah, mèt in ti bout boukané, mon bann kamarad, vréman, rougay boukané. Ouais, aprémidi, nou na dé troi kamarad, mé i pas, kom dabitid, hein, nout bann kamarad abitièl, hein, avèk lékip de Fréquence Sud, hein, é la, ou sa fé in boukané poulé é avèk in boukané por. Mé Christian i manz pa por. Oblizé d'alé in boukané poulé. Hein, hein ? Ah, zot tout la, o zépis alor. Ah oui, gro piman, sé koi ? Sé pou la mori ? Gro piman, sé pou la mori, rougay la mori, gro piman dedan. Alain, ou fé zoignon la. Ouais. Alain, akoz bann zoignon lé gro konmsa, sa, gro zoignon la. Se matin, oui, se matin, ma u la shans, ma la tonm la dsi. Hein. Kan ma la vi, mi di, mi pran ali. Ah non. Ankor la tonm dsi. Ma la arivé, té zis pansé dési lo ka, ah oui, la pa blésé, pa rien. Ah bon, dakor, alor, lé bon. Sinon, lavé Catwoman pou sov aou, hein, sa i fé, hein, koté, hein. Catwoman, Sandrine, ou sa banna mèt aou ? Non, sé moin la shoizi, mi di mi plis lay. Ou plis lay ? Ah, dakor. Mé zénéralman, ou dans ou non ? I paré ke tout lo moun i dans pa, sa plis lay. Ben oui, dan linstan mi dans, voilà. Voilà. Mi prépar touzour. Lé bon, prépar touzour. Ah oui, donn in ti kou d'min. Voilà, voilà. Oui, super sa, hein. Sé super sa. Exactement. Hein ? Ouais. Alor, sé touzour Fréquence. Fréquence Sud, touzour de la place, touzour prézan. Alor, Fréquence Sud, sé koi ? C'est une radio, donc, dans le sud de La Réunion, hein, donc qui capte principalement sur le sud, hein, Grand Sud, depuis l'Étang-Salé jusqu'à Saint-Joseph, Saint-Philippe. Voilà, donc, nou touzour bien konèkté. Salut Tonton Bernie. Ouais. Voilà, hein, n'oublie pas li, big up. Ouais, ouais, super. É ben, moin, mi anim laba, ben, la semèn, mi lé laba bien prézan é tout, zot i pé ékout amoin, na pa de sousi, koi. Voilà. Dakor, alor. Vincent Grondin. Lé bon, dakor, lé bon, dakor. É dan la plas. É la, zordi, ben, nou amenn in ti pé, ben, dé pèrsone ke lé an vakans, ben, kom Alain Babillon, la, i dékouv. Talèr, nou va voir plis, hein, koi. Ben oui, ouais, ouais, nou va ékout la shanson talèr. Ah oui, nou va ékout la shanson. Un premier amour. Le premier amour, eh, dékouv, la. Ouais, mé ouais, ou na ankor le premier amour, sa ? Ben non, parske i paré ke na le premier amour, apré na lamour 1, apré na lamour 2, apré na lamour 3. É apré ? Lamour 4. Non, sé pa sa. Non. Ben si, vous connaissez pas la dernière chanson de Hervé Imbert ? Oui, Hervé Imbert et Mystique étaient avec nous la semaine dernière ici. Ah, oui, voilà. Si, si, sé sa mèm. Donk, voilà, ou la voulu ke sé moin ki di le dernié mo, alor. Ankor, kèlkin i apèl Jean-Pierre. Oh, magnifique. Hein ? Magnifique. Bien trouvé. Bon, ben, mi lès azot alor, hein, prépar lé bann zépis, hein. Néna, zot la trouv kotomili talèr. Ah, nou la trouvé. Eh, solman la, gard kotomili, zot la trouvé la grosèr, gard la grandèr, le mien ma trouvé, moin. Ah oui. Hein ? Sé sa, hein. Alé, fo lèskabo pou ras kotomili laba. Bah oui, ouais, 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 ouais. Ah oui. É èske zot i koné poukoi kotomili na touzour la rasine avèk ? Alor ke zoignon vèr, par égzanp, la poin la rasine. Anfin, la, ouais. Ah, si. Ah, parske sa, sé in mové zoignon vèr, hein. I paré ke le gou, le vré gou, la puisans du gou de kotomili, normalman, i sont dan son rasine. Dan la rasine. Dan la rasine. Hein, ben ouais. Épi la rasine kotomili, la, hein, sé in pé in afèr pou adousi la viann, sa. Hein, Malbar i kraz la rasine kotomili, i mèt dan la viann kabri pou adousi la viann, pou kan i fé griyé la viann, lé tann. Voilà. Voilà, sé pou sa ke tout le moun i vann. I sèrv pa li zordi ? Non, i sèrv pa zordi. Zordi, non, i sèrv pa li zordi. I sèrv pa. Ouais. Ouais. Bon. Ben, de tout fason, le kok lé pa dir, hein. Voilà. Voilà. É ou anlèv pa piman dedan, le grin dedan. Ah non, i gingn kan mèm son ti gou. I gingn le gou, hein. É dan le masalé, ou mèt in pé piman ? Si, mèt in pé piman, hein. Ouais, ouais, ouais. Hein, donk, masalé san piman. Ben non. É de tout fason, la poin marmay, sa, la poin marmay zordi la, non ? Hein ? La poin, hein ? Sa sé spésialis masalé, hein. Ah, i manz piman, alor ? Ah. Ah, lé bon, alor, hein ? Pourtan, papa, masalé kabri, masalé volay. Hein. Ah oui. Mé, ah, ou sé Jean-Paul koman ? Latchaya. Latchaya. Ou vien kèl landroi, ou ? É amoin, mi lé né Saint-André. Hein. Sé pou sa ou la fé masalé kabri. Ah, moin, Chemin la Gourgue. Ah, dakor. Saint-André, nou kroi ke tout demoun i lé né Saint-André, la, i forséman fé masalé kabri. Mi di aou. Ouais. Mé mi manz pa lo kabri, domaz. Bon, manz sa, néna pork osi, ou manz pa ? Non, mi manz pa pork. Bon, ben, erèzman, néna, hein, néna in ti zafèr laba la, hein. Mé sa, sé dan in not émision, hein, na makrèl, makrèl. Mé ouais. Oui, mé sa, dan in not émision, mé i sra kui osi apré-midi, donk ou nora pou manzé. Makro, makrèl ? Oui, ouais. Mèm lo pijon, moin, pa. Ah bon ? Bon, o pir dé ka, na tro manzé. O pir dé ka, o pir dé ka, kom nou néna in kamarad osi i manz pa pork laba, nou nora in ti boukané poulé. Ah, mé sa, sé top. Sa, sé bon ? Ah, sa, sé bon. Ah, lé bon, alor. Eh, Toto, erèzman ou koné zafèr, ouais. Ou la prépar in boukané poulé tout de suit, konmsa. Sé pa makro makrèl, sé makro Brigitte. Oui. Eh, ah, ou la, moin oblizé koupé astèr. Ou la vi ? Sé machin, oui. Sa i émièt. Ah, donn in ti kou d'min, ouais. Ouais, ouais. É sa i émièt ali, ou la ? La fini, eh ben, la fini komans émiété. Komans émiété, ou anlèv lo zo dedan. Voilà, i anlèv in ti pé lo zo. Ah, ou lès in pé avèk lo zo, la. Ouais, lès in ti pé, lès lo zo. Ben, ah, ouais, voilà. Ékout lo ti kuisto. La, sa komans moul, moul zépis. Moul zépis. Ouais. Voilà, lé bon, la. Ok, ben, nou va voir sa in instan, la. Inpékab. Alor, ou pé revenir ali, la, alor. Dan luil. Ah bon, koman i lé ? Trankil, trankil. Hein. Sé gayar isi mèm, ni la, moin, koné. Ah, ou koné ? Voilà. Alor, lé zan, sa, si vni partisipé, koman, zafèr kuizine isi, la. Hein. Anvoy zot demann avèk mésyé Coindin. Ah bon ? É li va fé lo nésésèr pou zot. Lé bon, alor. Parske La Rényon, nou néna in ta talan, nou. Hein. Mé néna in bonpé talan lé kashé ankor. Ah bon ? Ah, ou mèm i gingn idé, ah, ou mèm i gingn, i trouv lo teknik pou amenn banna isi. I retrouv la kashèt. Ah, ou mèm i trouv banna, é banna, zot i rod ali. Hein. É mésyé Coindin, i èm demoun, i èm La Rényon, i èm lo tout, gard sa, Coindin. Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Ok. Alor. Ah non, pa rienk la, mé mèm dèrièr la tèt. Ben oui. Gard la. Ah bon, ékri an o osi. Alor, na tout, na tout. Ben voilà, ben la, zordi, ma ni banna la invit amoin, la di amoin vien fé in tour, ma ni. Hein. É normalman, la vé di amoin pou rougay la mori, mé kom néna in kuizinié, la. Hein. Voilà, sa i fé. Li fé, la, sa li fé, lé méyèr, non ? Li fé, ben ouais. In sèl min i fé tout. Ouais, é apré, ou, konmsa, ou va gout in kou in not gou. Oui, voilà. Parske shak rougay la mori lé parèy, shak rougay sosis, sa lé diféran. Voilà. É apré, la, é pou bann demoun i rogard lémision, mésyé Coindin, é sa, ti vé fé parèy, sa va gagné, mé solman ou koné, koman i di, égalé, koman i di sa ? Hein ? Copier n'est pas égaler. Voilà, copier n'est pas égaler. Hein ? Épi, bann demoun i fé. La, ou parl pou kisa, ou la ? É néna bonpé i fé rougay sosis an Frans, hein. Bann i fé rougay sosis, i mèt la krèm. Hein ? Néna in pé i fé rougay sosis avèk, mèt ti poi. Hein ? É voilà, shakinn i fé zot nafèr, mé an fin de kont, shakinn i pé fé sak li vé. Ah, hein ? Mé dékone pa dési nout rougay. Tout le monde entier, la, sé zot i fé rougay sosis, la. Agard bien. É la, banna i fé pa rougay sosis zordi, sa na rougay la mori. É alé su la paz, koman ? Kanal Austral. Bin, kanalaustral.tv. Kanalaustral.tv, zot va konèt tout. É la-dsi, sé lé otantik de l'île de la Réunion. Ouais. É arèt di koman nou kopié dési demoun, sé demoun i kopié dési nou. Anou, nou lé inik, nou. 974. Ah bon ? Ouais. Ah bon ? Kanal Austral, bien azot. Ah bon ? Yeah. Mé bon, alor, la mori, sa va mèm la, alor ? Hein, la i fini la, hein ? I anvoy. Ah oui. Hein ? Ah, i anvoy manèv zordi la. Ah, ou manèv. Hein. Koman i lé, akoz la mèr lé salé ? Hein, ma fine domann talèr, i koné li mintnan. Dakor. Bin, hein, ou koné ankor poukoi la mèr lé salé ? Ah, mi koné pi, moin, mon manèv va réponn alor. Ou koné pa ? Parske la mèt la mori dedan. Ah bon ? Non, non, mé Renaud pa di sa, li. Renaud pa di sa. La mèr lé dégueulasse, sé poison i pis dedan. Ou koné pa la shanson de Renaud ? Poison i pis dan la mèr ? Bin, sé Renaud ki di sa. Sa mèm konmsa, la mèr lé dégueulasse. Moin, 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 la mèr, sé la mèr. Ah bon, zot i savé pa ke Renaud lavé di ke la mèr lé dégueulasse parske lé poison i pis dedan. Sa, mi koné pa. Voilà. Sé dan sèt shanson-la. Sé pa lom ki pran la mèr, sé la mèr ki pran lom. Eh, mésyé Tianakou, nou gingn di in ti mo pou Kanal Austral ? Oui, si, bah, quand vous venez à Forêt-Neige, eh ben, vous allez voir que, avec Coindet que vous regardez à la télé, et monsieur Coindet, lui, il fait des bons mangers, des bons, il fait chop suey, et le dernier repas que Madjali, ça, il fait pour moi, quand il va venir au Florilège, chop suey, la morue. Ok, viv La Rényon, viv Kanal Austral. Ouais, ouais, é na dot konmsa, ou gingn, É mi fé Tianakoun, Tianakoun, mi èm ali. Ah bon. Tianakoun la di konmsa, ouais, alors, quand j'étais plus jeune, je faisais du kung-fu, et du karaté, aussi du jiu-jitsu. Le jiu-jitsu, c'est quand je te vois, le jus te vide chez moi, tu fais jiu-jitsu. Aïe, aïe, aïe. Ok. Mé bon, mé sa fé kui, mé bon, sé nou. É la, tout de suite, ou rajout in pé lo tin dedan konmsa, alor. Ah oui, pou gingn lo gou. Pou gingn lo gou. Ah oui, pou lo gou. Lo tin, mèt in ti pé de vanille tout de suite dedan. É la, moin, ou mèt in bon ti pé lo tin mèm dedan. Ah oui, mé in bon ti pé la mori osi. Ouais, ouais. Sé konmsa la, tomat dedan, la, tout la mori sa bien remonté. Ouais, ouais, dakor. Parske la, li lé trité, hein. La, i fo tourn sa parske sinon li krout la. Ah oui, fo lès kui. Ah, fo lès kui in pé alor. Mèm li kraz, sé pa grav, li, hein. Ah oui, sé sir, la mori konm la, li kraz pa tèlman, hein. Ouais, ouais. Ah, sé la mori lontan, sa. Hein. Bon. É kosa, bon, la di, gard koman lavion i kraz, tomat i kraz, pèrsone i kraz. Lavion i kraz, tomat. Si la mori, mèm si i kraz, pa grav. La, zoignon par dési konmsa, hein. Ah oui. Voilà. É ladan, bon, de sèl, ou mètra pa, mé in ti pé zépis apré, konm lay, zinzanm. Ouais, é pi, é la. É piman osi dedan ? Ah oui, in ti grin. Ah, lé bon alor, hein. Ou mèt pa safran dedan ? Oui, mèt in ti pé, alor. Mèt in ti grin. Lé bon. Pou gingn la koulèr. Gingn la koulèr. Dakor. Non, parske néna in pé, kan i di rougay, i mèt pa safran, épi kan i di kari, i mèt safran. Mé koi, ah, moin, konm la, i mèt safran partou. Partou, mé dépan. Hein. Dépan. Bin, gard in boit tomat, in boit tomat, ou fé in sivé èk in boit tomat, hein. Hein. Mé koloran ki rann, i rann lo sivé zoli. Hein. É ou pran tomat fré, lé pa tro bon. Ah ouais. Ouais, é apré, sé pou sa, défoi, i vo myé pran tomat an boit, alor. Oui, mé la, si bann agrikiltèr i ékout aou la, bin, ah, bin, lé konmsa, lé konmsa. Ah, lé konmsa, lé konmsa. Hein ? Ah oui. Parske kan banna i domann zot pri, i domann pa ou. Sa vi ou. Ah, bin. Hein ? Ah, la konpri, alor. Bin, ah oui, oui, ouais, ouais. Mé la, tomat la désandu, la, hein. 1 euro 20 lo kilo, la, trouvé, la, se matin. Ah, lé bon, lé bon. Atann ke nou nora in pé la pli, nou va oir. In ti pé la pli. Mon Dié, parl pa de malèr, hein. Lé bon. La, lay, zinzanm é piman. Hein ? Ouais. Sé sa ? Oui. Voilà, hein. É la, ou mèt ali, parske dan in rougay, i fo néna, hein. Sa fé in gro plan, la. Parske lé bon in ti pé, hein. Donk, dan lo rougay, i fo bien néna lo gou, hein. Ah, oui. Dakor. Sé bon. Ah, ouais, ouais. Moin, mi pansé ke va pran in ti pé plis de tan pou fé rougay la mori, mé non. Ah non, sa tré vit fé rougay la mori, hein. Lo kuizinié la, bin, sa an 10 minit, li, hop, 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 li may pa. Ouais, ouais. Bon fé. Ouais, bon fé. Ouais, bon fé. Ouais, bon fé. Lo fé i donn pa pièr tout, hein. Ah. É i trish pa avèk lo fé la, hein. Ah. Ou bien pa suiv, hein, rès atèr. Ah oui, ouais, ouais, ouais. La tourn la tèt la, la, li bril lo kari, hein. Sé parti, hein, ouais, sa sé klèr, hein. Ouais. La, nou komans par lo pli rapid, on va dir. É la, sa déglas ali avèk lo tomat, hein. Ouais. Déglasé, déglasé. Voilà, parske sa mèt in ti pé dolo, in ti pé de ji dedan, é donk sa dékrout lo fon, voilà, avèk lo tomat la, hein. Exactement. Hein ? Ouais, yes. Voilà. Ou la in pé tomaté zordi la, on diré, bin, mèm koulèr ke lo tomat. Banna, fo pa i konfonn kou pa moin. Ah. Talèr i di na pi tomat, va di, ah, bin, in gro la, sé in gro tomat blan. Ouais. Antretan, la, ma gard in pé safran dedan, konm té pa la. É in ti pé dolo la, hein. In ti pé dolo pou dékras in pé. Dékras in ti pé, pou dékrouté, ou konm diré lé bon fransé, pou déglasé. Déglasé. Ça a l'air d'être bon, l'odeur, c'est incroyable. Ouais. Ça va bien, monsieur Alain ? Ah, moi, ça va très bien. Alain Babillon. Babillon. Ouais, bah, lui, il regarde un peu la cuisine, là, bah, pas tellement le temps de manger la cuisine. Grand chanteur devant l'Éternel. Ah, bah, beaucoup de temps aussi en France, hein. Bah, ça fait depuis 71, quoi. 71, je suis parti, et puis, ouais, là, je reviens en vacances, quoi. Ah, en vacances. Mais je reviens souvent en vacances. Ah, souvent. Tous les 3 ans. Et tu chantes toujours un peu, là ? Bah, je chante toujours, depuis que je suis en retraite, maintenant, j'ai du temps devant moi. Ouais, ouais. Donc, je me suis remis dans la musique en 2018. Ouais. Donc, on a sorti, Johnny et Vincent et moi. Ouais, ouais. Le dernier, c'était l'album Comeback. C'était un retour, quoi. D'accord, d'accord, d'accord. Et là, depuis, je continue toujours, quoi. Ouais, ouais, ouais. On aura l'occasion d'en reparler tout à l'heure dans des interviews spécialement conçues pour toi, ici. Et rappelle-nous un petit coup la première chanson qui t'a fait connaître, qui t'a mis sur les bancs, comme on dit chez nous. Oh là là, mais tout le monde doit connaître cette chanson-là. Un premier amour, ça ne s'oublie jamais. Ah, ouais. Et si je te dis de fredonner un petit coup juste pour nous, comme ça, là, est-ce que ça te dérangerait ? Alors, un premier amour, cela ne s'oublie jamais. Du premier amour, à vie, on est condamné. Un premier amour, cela ne s'oublie jamais. Du premier amour, à vie, on est condamné. Ah, d'accord. T'étais très amoureux quand t'avais écrit ça, il y a longtemps. Ah, ben, j'étais jeune, j'étais jeune, puis voilà, on a vu la vidéo, hein, oh, vraiment. J'étais jeune et puis vous avez le style aussi des années 60 aussi, là. Ouais, j'avais la touffe déjà, ouais, ouais. Des cheveux. Pantalon pote d'éléphant aussi. Exactement, un pantalon en cuir en plus, hein. En cuir, en cuir, en cuir. Ça s'est passé du côté de Saint-Gilles, là-bas. Hein, ouais. Il y a une vidéo là-dessus, un clip là, sur cette chanson-là que les gens peuvent retrouver aussi en allant chercher sur YouTube, par exemple, hein. Oui, exactement. Vous allez sur YouTube, vous cliquez Alain Babillon, puis vous allez voir ça. D'accord. Mais c'est marrant de me revoir 30 ans, un peu 36 ans après, ouais, ouais, avec la touffe, les habits, le pantalon en cuir et tout. C'est formidable. Enfin, moi, j'aime bien, c'était le temps, hein, c'était l'époque. Premier amour, un premier amour. Quand t'avais écrit ça, t'avais pensé qu'un jour ou l'autre, ça a bien marché comme ça ? Non, pas du tout. Pas du tout. J'avais écrit ça dans un petit moment perdu où vraiment j'avais connu une nana. Ouais. Puis la nana, elle est partie. Bon, voilà, moi aussi, je suis parti. Et je suis plus revenu. Ah ouais. Quand je suis revenu, elle était déjà mariée, quoi. Comme je dis dans la chanson, elle était déjà mariée, mais c'était trop tard. Bah ouais. C'est fini. C'était fini. On en reparlera tout à l'heure. Ok, ça marche. D'accord ? Ok, ok, ok. Je vais toujours voir la cuisine. Bernard, comment ça va, Bernard ? Bon, lui, là. Ça va, ça va, ça va, ça va. Ben, sinon. É la, dousman, mi antann gard son ti rougay la mori, i vien de fini, lé tré zoli. Hein ? Ouais. Un petit big up pour, un petit big up, ben, tout La Rényon é tout Madagascar, tout péi i gard anou. Hein ? D'accord, alors. É in gro big up lé dokèr de Port é David. Lé bon, alor. Lé bon ? Lé bon, hein ? Alé. Lé bon. Dokèr du Port. Ouais. Hein, lé bon, alor. Eh, vien invit azot dokèr du Port, vien fé kuizine avèk moin isi. Hein. Kan i parl de dokèr, mi pans touzour in ti pansé pou Ti Fok, moin. Hein, Ti Fok, gard si le por. Oté, banna la donn aou in kouto konmsa pou koup tomat konmsa. Hein ? Ou papa la pa pèr, hein ? An plis, gard koman ou frot sa dan la min konmsa. Hein ? Papa la pa pèr, hein ? Non. Non, labitié alor ? Ah ben. Labitié koup tomat konmsa la, kan li fé kari. Ou donn in ti koudmin toultan alor ? Bah, ah, ou sé koman out non ? Eric. Eric. Lé bon alor. Dakor. Eric, bon, atansion koup min, hein. Bon, eh, ékout pa, t'inquiète pas. Si i koup, néna in trous farmasi ladan. Mé mon trous farmasi lé nèv parske mi yèm pa déboush ali. Ou konpran ? Mi vé pa, moin, déboush mon trous farmasi. Alé, bon, hein ? Dakor alor. Lé bon alor, hein ? É sa sé kotomili, sa ? Kotomili. Hein ? Ah, fo bien nétoiy ali, sa, bien, kotomili, poukoi sa, pou le bien lav ali, sa sé pou le masalé. Masalé in instan. Ah oui, masalé, le shèf la di amoin, li mèt touzour in ti pé kotomili dan son masalé. Hein ? Voilà. Ouais, ouais. É sa i donn in bon gou, sa mèm in ti rougay tomat osi, nou sa fé talèr. In ti rougay tomat osi. Bon ti rougay tomat kotomili. Ah, non, pa ti rougay, la rod tout fré zordi. Eh, kotomili fré, piman fré. Hein, hein. Donk la, zordi nou rod pa, tout lé fré la, la. Mèm anou lé fré. Voilà. Ben, rienk la tèt lé pa fré, nou. La tèt pa fré, voilà, voilà. Le kor lé fré, mé la tèt non. Le kor lé fré. Ah oui. Parske lé pa bon sa, voilà. Ah, lé pa bon. Ouh là là. Eh ben alors. Danzéré sa. Danzéré sa. Bon, zoignon vèr, zoignon vèr osi. Zoignon vèr lé pré. Donk, zot i prépar tout pou in instan. Zoignon vèr pou la mori. Pou la mori, hein. Mé la, ma vi ou la razout le gro piman dedan tout de suit la, hein. Mi oi ali tout de suit la, hein. É la, le gro piman, ou razout ali konmsa dedan é ou lès kui. Voilà, pou gingn in pé la savèr. Hein. Voilà. La zoli koulèr, hein. Ah la, in zoli koulèr. C'est joli comme tout, mais moi, c'est plutôt l'odeur que j'aime. L'odeur ? Ça donne envie de manger. Ah ben, ça commence par l'odeur, hein, le goût après. Enfin, ça commence par les yeux, l'odeur, et puis la bouche après. Ça me met l'eau à la bouche. Voilà, exactement, exactement. Prochain titre de sa chanson. L'eau à la bouche ? Oui, pourquoi pas, pourquoi pas. Ouais, l'eau à la bouche. L'eau dans la bouche, l'eau à la bouche, quoi. L'eau à la bouche, l'eau à la bouche. Voilà, voilà. On va y aller avec l'eau à la bouche. Hein, ouais, ouais. On fait revenir le poulet, hein ? Ouais. Pa mèt rien dedan, la ? Non, un peu de sel seulement. Un peu de sel. La, mélanz in ti pé de sèl dedan. Ouais, dans le volaille, pour le volaille. Hein ? In kok, hein ? Ouais. In kok avèk koi ? Avèk lé zèf ? Avèk lé zèf ? Non, non, mé si kok la kour isi, na lé zèf. Na lé zèf. Ben, ouais, ouais. Sé vré, sé vré, nou na dé kok, na lé zèf. Ah bon ? Ouais. Non, mé pa lé zèf dan le vant, hein, dé tèstikil, koi. Dé tèstikil. Ah ben, érèzman. Tèstikil, pa lé zèf, hein. Mé sa, ti romark kan li marsh ? Hein ? Kan li marsh, li romark. Ben, li boit in pé. In ti pé masalé tout, kaloupilé tout le tan. Kan ou fé revnir, ou mèt in ti pé kaloupilé alor, hein ? Ouais. Lé bon. Hein ? Voilà. In ot fason de fèr, konm dabitid, Toto i fé masalé isi, la, sé in ot fason, hein ? Voilà. Kuizinié. La, madam va mèt son tablié, sé in ot shèf, hein ? Ah oui. Concurrent, là, c'est la concurrence, hein, c'est, hein. Concurrence. Ah ben, Sandrine aussi. Ah, aussi la krémèt dé pat, alor. Allez. Laba sera jalou. Ah, plis la, li lé alé la. Hein. Ah, mérité, non ? Ben oui, ou la mérité. Ben oui. Hein, sof ke lo tablié i ariv in ti pé apré. Sa, sé parèy banane, in pé fé lo pon, la rivièr i vien apré. Quand même. Alors, lé pa bon ? Voilà. Ben. Eh, Kanal Austral, hein. Ah oui. Bien sûr. Tu veux les devants. Ouais. Voilà. On commence, hein. Kanal Austral, hein. Viva. Alors, merci. C'est top Kanal Austral, hein. Attends, mais ça rejoint mon dalon, ouais. Ça rejoint le dalon ? Kanal Austral, eh oui, c'est ça. Allez, la photo. Kanal Austral. Allez. Sé bon, li fé la poz, hein. Gard la poz la. Oh la. Malo, gard la poz la. É Malo na piman dan la min. Na lay, na tomat. É ousa néna ? Ah, moin na lé zaba. Lé zaba. Ah ouais. Ah ouais. Ah, sa lé bon, hein ? Ah. Pandan talèr la di ke dan kok la, lavé zèf. Ah ben, aparaman, lavé dé. Lavé dé. Ah, pa pou lo zizié. Zizié dedan. Toto, la, sa ésplik Malo koman i fé in ti kari boukané, alor, in ti rougay boukané. Boukané poulé. Parske konm li manz pa pork, hein. Omoin, konmsa, la proshèn foi, li va gingn fé pou li mèm. Mé li gingn fé, li fé, ben, bon, pétèt la manièr, la métod i shanz. Hein ? Ah, pa rien i shanz. Pa rien i shanz ? In rougay i rès in rougay. In rougay i rès in rougay. Hein ? Bon, la, ou fine bien bouyi ali. Ou fine koup ali, nou ali, ou fine koup ali la. Ouais. Pa bezoin tro désalé. Parske li lé kui. Ah, li lé kui déza. Donk sa, vit, ou fé la sos pou larg dedan. Ouais. Hein ? É bon, alor. La, ou fé revnir ali ankor. Ouais. Malo. Alor, Toto di konmsa, sa montre koman i fé in rougay. Sé piman la, piman la lé for, hein. Piman, i dékonsant anou, lo piman, hein. É tousa, piman la, ou mèt andan la ? Non, non, in pé pou shak koté. Dakor, alor, lé bon. Donk, ou sa fé out rougay boukané poulé. Toto i fé, moin mi èd ali. Ah oui, i èd ali. La di konmsa, i fodra ke sé ou ki fé, omoin, konmsa, la proshèn foi, ou gingn fé, parske ou manz pa dot shoz ke poulé. Non, la kaz, mi fé, moin. Ou fé, bien sir, hein. La, li kalkil, ou lé zélèv, ou la. Non, non, mé zélèv, mé zélèv mèm. Hein, mé la proshèn foi, i paré ke sé ou ki vien fé la kuizine, hein. Avan ou fé pasaz de grad, lé ankor, i fo prépar aou. Hein. É si ou lé pa pré, ou atann. Ou atann. Lé bon, OK, alor. Lé bon, alor. Ah, lé manifik, hein. Lé anik. Lé anik, konm i di. Lé anik, alor. Dakor. Isi, na touzour lanbians. Oui, mé, eh, nou, ou prépar zépis, nou, tousa, mé nou, ou pa ou an kuizine, hein ? Non, ben, ma fini fé, ma, ou la vi, mon tablié lé prop. Ah, donk, ou pé pa sali out tablié, la ? Ah ben non, mi vien gagné, mi pé pa sali. Ah bon, dakor. Travay propreman. Voilà, travay propreman, ouais. La méyèr fason de travay propreman, sé de ne pa travay. Ne pa travay, ben, voilà, mi fé la kuizine, hein. Hein. Au feu de bois, mèm prési, mi fé au feu de bois. Dakor, alor, bon, OK, alor. La, pou linstan, la, Toto, sé sèlman zoignon. Ouais. Amèn, Malo. Lé zoignon, apré, la, sa va mèt in ti pé, ou mèt in ti pé lay tout dedan. Rien, hein. É rienk piman, alor, hein. Rougay, zamé mèt piman, i mèt lay. Ah, di dan rougay, i mèt pa lay, hein. Oui, chef. La di oui, chef. Hein ? Fo pa tro for. Fo pa tro for. Atann in pé. I manz pa sa, mé pa ou, mé pa kantité, oui. Ou manz pa poulé la, ou ? Sa pou moin mèm, pa tro for. Alors, Sandrine, hein, c'est quoi les chocolats ici, Léonidas, là ? Alors, Jean-Claude, les chocolats Léonidas, c'est les chocolats belges. Donc, les chocolats, ils viennent directement de Bruxelles. Ouais. Ouais. C'est des chocolats belges. Donc, je me situe sur Saint-Gilles-les-Bains, au 13 rue du Général de Gaulle. Et je fais la revente pour Monsieur Ludo sur le magasin de Sainte-Marie à Duparc. D'accord. Donc, pour les gens de l'Est, du Nord, vous pouvez aller au magasin de Sainte-Marie. Et pour l'Ouest, le Sud, au 13 rue Général de Gaulle à Saint-Gilles-les-Bains. D'accord, alors. Voilà. D'accord. Ou la toujour été dan le chocolat, ou ? Ça fait plus de 17 ans que j'ai Léonidas sur La Réunion. D'accord. É sak la di chocolat i fé grosi, lé pa vré ditou, alor, hein ? Lé pa vré, regarde. Et en plus, on a le chocolat sans sucre. Ah oui, on a le chocolat sans sucre maintenant. Pour les diabétiques. Ah, d'accord, alors. Et puis pour les personnes qui veulent pas grossir, et pour, ben, les fêtes de fin d'année arrivent, les comités d'entreprise, n'hésitent pas. Contacte amoin au 06 92 64 34 12, si zot i vé offrir des boîtes de chocolat. D'accord. Sé zot ki shoizi zot chocolat, hein, mi inpoz pa sa, sé zot ki shoizi. D'accord. Merci bien. Voilà, selon vos budgets. Merci Jean-Claude, donc aussi, n'hésite pas. Si tu as besoin, mi fé les livraisons sur toute l'île, gratuit. Tomat, zoignon, piman é gro piman. Hein ? É rien d'ot alor, hein ? Rien d'ot, hein ? É ou la vi koman la koulèr lé zoli ? Ah, oui. Gard sa, hein ? In ti pé safran, hein ? Ou la mèt in ti pé safran dedan, hein ? Ouais. Pou kolor ali in ti pé. Ah, néna in Toto na le sekré pou fé in kuizine konmsa, hein ? In zoli ti kuizine konmsa, hein, Toto ? Non, alé, sa, tout le moun i fé sa. Tout le moun i fé sa, ou kroi ? Hein ? É la, nou la mèt la kouvèrtir Kanal Austral, alor ? Hein ? Ah, bon. Ou té rod kouvèrtir marmit, la. Ou la trouvé, hein ? Toto té rod son kouvèrtir marmit. Mé Toto la pèrd son zafèr, li, pou trouvé. Son tir-poin. Son tir-poin pou repas son kouto. Néna dé semèn, li rod son tir-poin, li trouv pa. Hein. Ou sa, Super U oubien Quincaillerie ? Quincaillerie plito, Super U, non, kroi pa. Bon, ok. In instan, le rougay boukané, mé la, le boukané pork, hein. Sé parèy, mèm prinsip. Mèm prinsip. Oui, oui. Ah, ou fé salad ? Ah oui, la préparation de salade. Parske néna in salad osi apré-midi la, alor ? Ah oui, une bonne salade pour la digestion. Hein. Ah, une bonne petite sauce piment. Hein. Ah oui. Mé dan masalé la, na piman déza, non ? Ah ben, avèk masalé, bon sos piman osi i pas. Ouais, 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 exactement. É la, out pork, out poulé la, sé bien revni, ou la mèt zoignon dedan. Ou la fine mèt zoignon la, la, mi sa mèt lay, zinzanm. Lay, zinzanm, silon. Silon é piman. É piman. É piman. Hein ? É silon, ou razout ali avèk, ouais. Ou mèt pa ali avan, non. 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 Avèk, kan ou moud tout, mèt silon dedan. Voilà, mèt tout. D'accord. Hein ? Ah non, apèl pa la trip, la trip kabri. La trip kabri, nou néna dan frizidèr. Ah, ou parl amoin la trip, la, mi kroi sé la trip, non. Non, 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 non. Sé mésyé Daniel, mon gardien, ki la nétoy lo bann kok se matin. É li la pa tro le tan nétoy la trip. Si ou té di ali, té nétoy, hein. La trip kabri, bon, trip kabri masalé avèk brinzèl. Ah, brinzèl, ah oui, forséman avèk brinzèl, hein. Voilà. La, ou mélanz ali bien, bien mèm. Ah oui. Hein. Donk, nou répèt, ladan, navé in ti pé de sèl k'ou la fé revenir ali, na dé zoignon ansuit, é apré, ou la razout de lay, du zinzanm, du silon é du piman. Piman. Voilà. Ou la vi, li, koman li razout son silon, son silon, li razout dan son zépis, li, hein. Ah ouais. Kan li fé, li mélanz son zépis, la, lay, zinzanm é piman, é li mèt le silon avèk. Sé in malbar. Hein. É son kaloupilé, li la mèt kan li la fé revenir le kok, hein. É nou rapèl, le kaloupilé, ou la fé mèt ali, ou la mèt ali devan, hein. De baz, hein, dedan, o débu, hein. É la, ou razout tomat, hein. La, ou razout tomat. Voilà. Tomat pou le ti koté in ti pé asid, hein. Ouais. Mé ou lé touzour razout tamarin osi, ou ? Ben justement, si ou navé tamarin, ben, ou koné pa bien, nou néna ankor. Mé fodra nou ashté tamarin, na lontan nou na pi tamarin, nou navé in pé, dernié ma itilizé. Lé bon, alor, ok. Le tamarin, la pa trouvé. Ben, lé pa tro grav, parske tomat, konm la mèm, bon ti pé la, ouais, mèt bon ti pé tomat. Li na son ti gou. Li na son ti gou in pé asid, hein. Ouais. Hein ? In ti pé safran pou la koulèr. Voilà. Mèt pa bonpé dan le masalé. Non. Hein ? Sé lo masalé mèm, sa i donn la koulèr apré, hein. Voilà, lo safran, si par égzanp lo masalé lé tro noir, ouais, mé lo safran i mélanz avèk, i donn in koulèr in pé pli klèr. Ah, dakor, dakor, dakor. Parske néna masalé klèr, masalé fonsé, hein, masalé moiyin. Oui, mé i dépan la préparasion. Tout dépan la torréfikasion. Voilà. Hein, si ou la lès tro lontan si lo fé, li vien in pé noir, li, hein. In pé noir. Voilà. Ouais, mi koné zafèr, hein. Ah, ben oui. Ou la vi, hein, hein, madam ? Ah oui. Ah, ou, sé prénon, sé koman ? Clarissa. Clarisse, hein, ou la vi, mi koné zafèr, moin. Ah oui. Mé ou koné bien, a fors frékant banna, moin lé oblizé konèt in pé zafèr isi. Hein, Toto, la, ou koup lo boukané pork. É apré, parèy, mèm finision pou li. Hein, la ou lé ankor avèk lo boukané poulé, hein. Ouais, moin razout de sèl. Razout in ti pé de sèl. Té mank in ti pé de sèl. Li la fé bouyi tro lo poulé. Ah, ben voilà. Bon, bien sa, ouais, ben, la, lé bon, la, ou la mèt lo tomat, ou lès lo tomat kui dan lo masalé, la, hein. Lès lo tomat rédui. Oui. Apré, ou va mèt lo masalé. É apré, ou va mèt lo masalé in instan, hein. Bien, non, ou la vi koman lé zoli, hein. Ou voi ali, la, hein. Pa mové, hein. Voilà. Mé la, ou koné in ti instan, nou lé bon, hein. Ah, ben, parske sa va ankor kui vit, sa. Ah oui. Lé bon, la. É masalé, la, ou razout an dé foi, ou in sèl foi ? Non, in foi, ou rogard, apré, a la fin, si i mank in ti pé. Si i mank a la fin, i mank in ti pé par rapor mèt dolo dedan. I razout in ti pé apré, alor, kèl ka. Ouais, ouais. Lé bon, alor, OK. Hein ? É di amoin, aou ki koné zafèr dan lo masalé la, lo masalé la, kan ou razout ali la, èske i fo ke lo kari, parske, ben, na pa la késtion, mi domann aou, èske i fo ke lo kari li lé sèk, oubien i fo ke li lé in ti pé imid kan ou mèt lo masalé dedan ? Mi préfèr in ti pé imid, de fason li lé bien mélanzé. Voilà, hein, parske i di ke i fo pa fé rousir lo masalé, parske sinon apré, voilà, ou lès, apré, mi lès in ti pé krouté. Ouais. De fason, ben, si lo masalé lé tro, lé in pé blèm, ouais, ke va krouté la, la, ou mèt in pé dolo dedan, la, i donn la koulèr osi an mèm tan. Ah, dakor, dakor, alor, ouais, hein. Donk, i fo zamé fèr an sort ke lo masalé, li kui, li gri. Non, fo pa li gri. Fo pa, i fo toultan in ti pé dolo dedan, ouais, kan ou razout lo masalé, hein. Apré, sera pli fasil pou tourné. Sera pli fasil pou tourné, hein. Bernard, ou ti fé konmsa ? Hein ? Kan ou razout lo masalé, i fo in ti pé likid, hein. Ou razout in ti pé likid, hein. Bien sa i fé, bien sa i fé parèy. Ah, mé dèrnièrman, ou la fé masalé kabri, parèy mèm, mé masalé kok, hein, avèk mon kamarad. Koman i apèl li ? Sé Tama. Sé Tama, ouais. Hein. É la, i razout masalé dedan, la. Hein ? É la, masalé k'ou la fé ou mèm, hein ? Oui. Ou la fé ou mèm, hein ? Mi la fé moin mèm. Voilà. É la, mi rogard si la kantité lé bon. Ouais. Voilà, la, i kolor ali bien, la, hein. La, sa i shanj la koulèr, la, hein. Mésyé Horis, oui, ou la vi koman i shanj la koulèr, la, hein ? Ah oui, la, moin lé antrin rogard ali, mi rogard kosa i spas, parske moin, moin lé touzour apranti, moin. Hein. Mi vien avèk banna, mi rogard, mi èm bien manzé, mé mi èm bien rogardé koman i fé. Hein. Parske de tanzantan, mi éséy fé koman lé tousèl, parske... Ah bon ? Ah oui, néna in ta domoun, par égzanp, kan i shant, i shant in pé, i shant tousèl, la, parske li la ont shant dovan domoun. Hein. Mé amoin, mi èm shant dovan domoun. Mi èm rogardé koman i fé la kuizine, mé kan nou va pas a tab, nou va dir dé nouvèl. Lé bon, lé bon, lé bon, talèr, lé bon. Talèr, apré midi, nou fé in ti kou tout frèr osi, Michel osi. La, li vien apèl amoin, li di amoin li lé déza an rout, la, li di amoin vèr 14 èr, 14 èr 30, li sera prézan. Lé bon, dakor, alor. In ti pé dolo dedan, hein ? É la, ou la razout dan lot bann zépis la, omoin i pèrd pa rien, hein ? Voilà. Voilà, i pèrd pa rien. Ah, osi tous. Lodèr, i mash, i rant dan trou d'né, hein. Ou la vi, hein. Hein, ou la vi, hein. Ah, oui. Mé bon, in ti pé dolo dedan pou lès ali kui, hein. Mé normalman, lo kok, li, lé... Normalman, lo kok, sa va. Li, sa va, hein. Ouais. Sa, sé pa in kabri masalé pou lès 1 èr, 2 zèr de kuison, hein. Non. Apré, lo fé, lé kosto desou, hein. Ouais. Ouais. É la, ou voi la diférans de safran avèk lo masalé. Ah, in mélanz de safran é de masalé an mèm tan, hein. Anfin, kan nou di safran, nou lé dakor, hein, sé du curcuma, hein. Curcuma. Bien sûr, hein. Voilà. Atchoum ! Sandrine, kosa la arivé ? Mi koné pa, moin. Akoz... Èl la fé la fèt dernié, moin, la. Èl la fé la fèt dernié, ou ? Koi ? Hein ? La mori ? Sa masalé, sa. Masalé ? Masalé, sa. An tou ka, i san bon, hein. I san bon. Mon vant i kri. Hein, vant i kri. Mon vant i kri. Lé bon, lé bon. Ou la pi lo vant konm la, kèl vant i kri. Ah, si, non. Lo ankor lo vant ? Ah, ou sa fé rovnir lo boukané, la, Sandrine ? Ben, ouais, mi sa fé. Lo piyé lé la. An plis, néna in zoli ti tablié pou protèz amoin, donk, ah, ouais, sa va. Bon. Bon, ou koné ke sé pa lo tablié ki fé la kuizinièr, hein ? Ah, oui. Sé la kuizinièr ki fé lo tablié. Sé la kuizinièr ki fé la, ben oui, kan mèm. An fèt, boi lé diféran, hein ? Té, dan in instan, mi san la fimé, la, non ? Ah, ben oui, oui, oui. Konm mi dans a koté Alain, ma va dir, ma san la fimé. La, fé rovnir ali bien. Apré, nou razout lé zépis a linstan, lé bon ? Ben, i fo lès ali kui in ti pé, ouais, rouzir in pé, non ? Rouzir in ti pé, lé bon. Atann. Dakor, la, ou mèt do ri o fé ? Ben, dakor, la, moin mèt do ri o fé. Hein. Sé amoin lo pli dir pou fé. Ah bon ? Ala, fini avèk. Sa va ésplik aou k'i savone pa lo ri, hein. Non, i savone pa. Lo ri, i lav, mé i mèt pa savon dedan, hein. I mèt pa savon dedan, non, hein. Mé bon, dakor. Voilà. É aparaman, i fo lav omoin troi, kat foi. Troi foi, malbar di. Troi foi, di. Ah, bin, lé bon, alor. Bin, la, pi lo troizièm foi, lé bon pou la rout, alor. Troizièm foi. Ah, oui. Ouais. Mé katrièm foi osi, hein. Katrièm foi osi, ouais, mé lo katrièm, sé si afinité, ou konpran. Hein, si ou na in afinité avèk lo ri, la ou lav ali kat foi. Mé la, mi voi la, li voi mon, la, li voi bien, lo ri, la, mi voi, mi voi. Pétré. Moin té koné mon ri isi, i yèm demoun blan. Voilà. Ah oui, oui, oui. Ouais, ouais. I yèm lo koulèr rozé, rozé. Oui, i yèm rozé. Ouais, ouais, ouais. Parske kan moin mi lav ali, la, li yèm bien kui, li. Ah, bin, voilà, bin, la, li sa bien kui, la, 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 li atann avèk amour, avèk sa. Voilà, voilà, voilà. Bon, ou koné la otèr de lo k'i fo mèt dan lo ri ? Oui, ah oui. Parske aparaman, i di, i gard dé doi, non ? Non, mé, ah, non, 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 sé lo ri an fonksion di ri. Parske in basmati, lé pa parèy k'in not ri jasmin, lé pa parèy k'in ri parfimé, lé pa parèy k'in ri lon grin, lé pa parèy k'in ri étuvé, lé pa parèy k'in, non, na bonpé de tip de ri. Na bonpé, ah oui, oui. É shak ri néna sa otèr dolo a l'intérieur de kuison. Bin la, mi pans ke néna in fotèy kontrol pou moin la, alor. Non, non, koné koman ou fé, konm ou fé abitièlman. Oui, fé konm dabitid. Voilà. É sera bon. Voilà. Voilà. Mi mezir avèk. Kosa ou di ali ? Moin, i frot bien lo ri la. Ah, oui. I yèm bien froté, li. Ah, i fo bien froté. Fo bien froté, hein, fo pa largé, fo froté, froté, froté. Voilà. La ou trap bien. Ouais, ouais. Voilà, konmsa. Dan tan lontan, té fé kanmèm, té fé konmsa. Voilà. Voilà. Momon, papa, pran la min konmsa. Bin voilà. Momon, papa. Néna, i yèm bien gro zoignon osi. Ah oui, hein. Fransman, hein. Aparaman, gro zoignon, i yèm bien. Pou ashé, lé vréman fasil é fransman, moin, sirtou, mi yèm bien sa koulèr. Bonjour, bonjour. Mi yèm bien sa koulèr. Ouais. Vréman, kan ou rogard, lé d'une brillance. Ah oui, hein. Ah ouais. La, li fé, ouais, in kou si lé zoignon la, bin, voilà. Si zoignon, voilà, voilà. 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 Bonjour, bonjour. Mé kisa la arivé la ? Koman sa va ? Ça va, ça va. Ou lé bien ? Ah bah super. Hein. Et toi-même ? Ah, moi, je vais bien, moi. Hein, konm i voi, mi koz fransé. Kisa ? Ah, moin ? Ben, c'est bien. Ah ouais, ouais. Bon, ou la vi lo kuizinié laba, hein ? Alors, aujourd'hui, oui, oui. Ce monsieur là-bas, là, le grand monsieur là, ah, ben, il appelle Jean-Paul. Jean-Paul, d'accord. Son madame, elle est là, hein ? Et ce monsieur là-bas, il appelle Alain. Bonjour. Hein ? Ce monsieur qui a chanté la chanson phare à La Réunion, que tout le monde a dansé dessus. Oui. Un premier amour, ça ne s'oublie jamais. Ah, ben ça, c'est sûr. Voilà. Talèr, va shant in pé pou ou, lé bon ? Apré, ou koné, ah bon ? Ah, ben comment ne pas reconnaître ça ? Li lé in pé dan lo noir laba, ah bon ? Hein ? Voilà. Hein ? En tout cas, je l'ai vu tout à l'heure, comme elle est arrivée, là, monsieur Apon, m'a quand même dit en retard. Mais il est content de voir monsieur Apon. Julie, ta Julie, amour de ta vie, èl i èm atoi. Mésyé Coindin, zot dé souvan mi voi zot voyazé, é lamour lé bon. Ouais ! Ah bon ? Ah bon ? Ou la vi, li la ékri ah bon su son tèt. Hein ? Li la ékri ah bon su son tèt. Non, ankor, bon, ouais. Li la ékri ah bon su son tèt. Avec des petits émoticônes et tout. Voilà, li yèm bann ti émoticônes la, li yèm, li yèm. Ouais. É pa rienk la, la, rogard dan lo t-shirt dèrièr son do. Rogard, rogard, rogard. Écoutez, mais regarde-moi ça, ah bon, avec le petit smiley qui sourit, voilà, le petit smiley et tout. Ah, mais c'est formidable, ça. Le gayar, hein ? Super. Lé bon ? Ben, lé super sa, é zot lé in bo koup, hein, parske toultan kan mi rogard, mi lash dé ti komantèr, dé ti j'aime, dé ti zafèr pou zot, parske zot, i, koman i di, banna, koman ? Valent très bien, koman i di sa ? On va bien ensemble. Parce qu'ils valent très bien. Ah, parce qu'on le vaut bien. Parce qu'on le vaut bien. Mais ça, c'est pas une affaire pour cheveux, ça ? Bah aussi, mais nous aussi, nous passons quand même comme ça, hein ? Parce que je le vaux bien. Hein ? Oui, quand même. Je le vaux bien, mi di pa sur in shové, je le vaux bien. Merci en tout cas. En tout cas, tu es formidable et merci beaucoup pour ton petit message. Bien sûr, ben, Julie, Julie représente La Réunion, sa, ou koné, isi La Réunion, nou na bann Miss, na Miss ceci, Miss cela, la, ou fé Miss Bonhomme, Miss tout, ben, vo mié rès avèk Miss Julie, hein. Bon, allez, bon, allez. Discriminer personne, hein. Ok, ok. Julie, alon voir in ti kou la kuizine, parske na Sandrine ki kuizine, hein. Atann, ma fini avansé dan mon kari boukané pou pork. Boukané pork, la, donk, sé rienk boukané, la, pou linstan, avèk zoignon, hein. Ben, zoignon, piman, piman osi. Ah, piman osi dedan, la, alor. Hein ? Voilà, zoignon, piman, é i mèt pa lay, i mèt pa zinzanm dedan. Non, non, ben, an tou ka, lé trè bon, lo boukané, hein. I fo fé sinp. I fo fé sinp. I fo fé sinp. Voilà. Pa d'ay, pa de zinzanm, dakor. Voilà, omoin i fé dé zékonomi osi. Ben, parske lé shèr an se moman. Oh ouais, lay lé shèr, lay lé shèr. I sort an Ukraine, non ? Mé akoz a shak foi i fé lé shèr, i sort an Ukraine ? Ah, ben, non, sa, pi nou, hein, ok, mé sé vré, sa, bon. La, luil, mintnan, lé pli, An pénuri, la, lé bon, la. Ouais, mé la, ankor shèr kan mèm, hein, ankor shèr, hein. Non, mé moin, ma péyé dan in ti boutik laba, 5,90 €, ma péyé. Konbien ? 5 €. Mé lo ti boutik, ah non, an grande surface, sé 3 €. Mé bon, apré, an grande surface, sé in ti pé moin shèr. Moin shèr kan mèm, hein. Oui, sinon, luil d'olive, ouais, ben oui, mé kréol i èm pa kuizine avèk luil d'olive. Sé la kalité. Voilà, la kalité, mé voilà, hein. Alor, atansion, kou ti talon pointu lé magnifik, mé voilà. Kosa la fé ? Mèt sa lo trou la. Ben, Julie lé pa di aou, kan ou vien isi, fo k'ou fé konm Julie. Ben. Karé. Ah, moin, toultan, non, mé amoin osi, an plis, lo talon blan lé magnifik, pa bezoin parlé, hein. Eh, ben la, olié papoté la, konmsa, la tomat la arivé. Ah, la, dedan. Banna i mèt dedan, moin mi tourn. Lé bon, mi oi. Bon, tourn, tourn, tourn. Ah, moin mi èm tourné. Alé. Dayèr, talèr sa tourné, ba. Talèr sa tourné. Parce que tu es une danseuse aussi, tu danses très bien aussi. Ben, on a pu voir elle sur Facebook et tout, des chorégraphies et tout, elle danse très bien. É ou i èm shokola ? Oui, pourquoi ? Hein, parce que elle, c'est la représentante de Léonidas. Léonidas. Hein, donc, nou va mèt la petite image de la tablette chocolat Léonidas, comme ça on va le reconnaître. Lé bon, dakor. Voilà. Lé bon. Bon, chef, ou pé vien regardé si ma bien tourné. Chef. Toto. Tonton, vien regardé. Non, sé monsieur Toto. Ah, monsieur Toto. Ouais, parske apèl Toto, li èm pa sa, li, hein. Non, non, parske dan son non la, hein, lé N i égzis pa. Na rienk lé T avèk lé O. Lé O, O. Lé T, lé O. Lé O, O. Lé N i égzis pa, hein. Monsieur Toto, hein. C'est le mentor. Ah oui, c'est le mentor ici, ça, hein. Ouais, ouais. Monsieur Toto. Monsieur Toto. Ouais, mé mèm ou pé anlèv monsieur dovan Toto, i zèn pa li ditou. Mé apèl pa li tonton. Li èm pa sa. Ah ouais, ou rajout in ti pé tomat, Malo ? In ti pé tomat dedan. Voilà. Ah, moin, mi gout pa. Ou gout pa ? Ah non, sa, ou gout pa. Sé pork, ou manz pa pork, hein. Mé Malo osi i manz pa pork, li. Hein, donk, zot dé i fé la kuizine, manz pa pork. Nou lé nout kamarad. Hein ? Nou fé plézir, nou fé avèk amour. Lé bon, mi voi, mi voi. An tou ka, lé zoli, hein. Ah, lé zoli. É i san bon. I san bon, ouais. Mé pa fimé, talèr mi san la fimé, pa grav. Ouais. Hein ? Dopi yèr mi san la fimé, dopi yèr mi lé koté lo fé. Masalé la fini. Oui, ma la vu, ma la vu. Masalé kok, masalé kok. Ben, ma la vu la koulèr de loin. Ouais. An pasan vit. Non. An pasan vit, hein. Hein, donc voilà, maintenant on peut voir le massalé, mais d'une autre façon, parce que d'habitude on voit le massalé de Toto, mais là c'est le massalé d'une autre façon. Voilà, ou la pat, koman la shèr la fine parti dési, i vé dir ke lé bien kui, hein. Bien kui an tou ka, hein. Lé bien kui, hein. Magnifique, hein. Magnifique. Son kari i donn anvi, hein. La koulèr, tout lé bien, hein. Voilà. Sa rajout in ti zafèr vèr dési la, hein, parske la rajout dé troi gro piman antretan, konm in ti pé karé de Julie laba. Oui, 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 oui. Hein ? Sa, ah bon, sa, li koz bonpé avèk moin. Hein ? Ah bon ? Ah bon, klèr, ah bon ? Hein ? Milien, pa Milien ? Si, si, si. Hein. Ah bon ? Voilà. Ou la vi, la, ou rajout lo ti trik vèr par dési. Vien voir sa koman lé zoli. Gard sa koman lé zoli laba. Lé rougay boukané té zoli de baz. Donk avèk sa, sa i donn anvi, hein. Sa i donn anvi ? Ah, té, non, bien de nouvo, hein. Ou fé réjim ? Ah oui. Kèl réjim sa fé ? Hein. Ben, manz tro, té. Manz tro, lé bon, alor. Ok. Na zinvité i ariv in instan la. Ben, mi èspèr, hein, banna i ariv, banna i ariv, hein. Alor, lé zami, na André, Michel, na Ariel, Alain, Nico, Rémi. Voilà. Apré, na ankor dot pèrsone osi. Mé nou koné pa tro. Ben, André, moin, li na dé kamarad osi, li vien osi, donk, koné André, koman i lé, hein ? Sé toujour surpriz avèk li. Voilà, voilà, voilà. Lé bon, la. Ok, alé, sé bon. Sa, sé koi ? In ti sos piman. Ouais. In ti sos piman zoignon. Ouais. In pé piman, in ti pé lay, in ti pé konbava. Ouais. Zis pou gingn lo gou. Apré, de sèl é vinèg. De sèl é vinèg, hein ? Sé bon, prèsk bon la, hein ? Ah, ben, nou lé prèsk bon la. Ouais. En tout cas, avec notre équipe, la cuisine est terminée. Donc, là, c'est le rangement. Ouais. Mais on aura peut-être une deuxième partie. Voilà. Voilà. Hein ? La suite après. La suite après. Voilà, on donne un petit aperçu. Allez, dis-moi. Hein ? Makro èk makrèl. Makro èk makrèl. Donc, en fait, on va le mettre toujours, mais en deuxième partie. Oui, dans une autre émission, hein ? Dans le cadre d'une autre émission, ça, c'est l'émission qu'on a fait, c'est la mission de cuisine. Voilà, mais pour Et l'autre, c'est la mission Nout Kiltir. Voilà, mais pour un petit peu avoir l'eau en bouche, nous, on va quand même inclure quelques petites parties dedans. D'accord. Comme ça, les gens auront un petit aperçu quand même du makro èk makrèl. Du kari makro avèk makrèl. Oui, makro èk makrèl. Parce que nous, là, on parlait quand même. Ouais. La mont amoin lé boit, donk ouais, à peu près, lé bon, hein. La koulèr blé la, ma pa vi lo boit blé, moin. Bien, ma mont aou. Mé lé la. Makrèl. Makro. É makro. Voilà. Hein ? I va de pair, sa, non ? Ah ben, makro èk makrèl, hein ? Toujours, je pense, oui. Hein ? Ça semble bien, ça s'accorde bien. Ouais, ouais. Makro èk makrèl. Voilà. Èl di makrèl, sé la femèl du makro. Ben, elle est un peu logique, non ? Ouais. Mais ça, c'est une autre émission, ça. Voilà. Hein, à retrouver prochainement. À retrouver prochainement. Lé bon. Toto est en place. Hein ? Lé bon, la, OK. Nou ariv. Alor ? Eh ben, la, prèsk tout la fini. Ah, ou fine nétoy partou, tout lé prop. Gard partou koman lé prop, la, la fini. Koman, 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 moin, dan lafèr lé prop, hein ? Voilà, voilà. Voilà, voilà, lé bon, alor, OK. Ben, dans un instant, alor. OK. Hein ? Lé bon ? OK, alor, alé. Ah, lé la mèm, bonjour Jean-Claude. T'es venu manger avec nous ? Ben oui. Ah, d'accord. On m'a dit venir à 15 heures, j'ai dit non. Il faut que je vienne un peu plus tôt pour manger parce que les repas ici, bon, hein. Ah, bon, d'accord. T'as vu ce qu'on a ? Rougay la morue. Rougay la morue. Hein, et ça, c'est du boucané de poulet. D'accord. Hein, boucané de poulet. Et puis ça, c'est vraiment le massalé de poulet, hein, à piment et tout ça. Ah, ça, massalé fait maison, ça, là ? Ah ouais, massalé fait maison. Alors, ils ont mélangé le massalé qu'ils ont ramené avec le massalé de ma mère. Ah, c'est Mamie Charlette. C'est ça. Ah, c'est ta Mamie Charlette. Mamie Charlette, c'est ma mère. Ah ouais ? Oui, ben, Mamie Charlette est une star aussi. Ah, mais comme ça, c'est comme son garçon, c'est ça. C'est normal, ça, c'est la famille, ça. Ah, et tu aimes manger ? Ah, mais je mange même comme d'habitude. Tu manges comme d'habitude, hein ? C'est pas fini, mon assiette, là. C'est pas fini ton assiette ? Bon, ben, je te laisse alors. Ouais, c'est pas, je vais rajouter encore la morue. Parce qu'il y a Michael aussi avec nous. Ah, ben oui. Michael, comment ça va ? Salut Jean-Claude. Ça va bien, toi ? Eh, fait longtemps. Ah, ouais, voilà. Tu manges quoi, là ? Ah, kari poul, sé sa ? Kari poul. Ouais. Ou la vi, ou la vi, lé Morisien i di pa kari poulé, i di kari poul. Kari poul. Kari poul. In bon kari poul, é lot, mi koné pa, mé normalman, é lot osi, sé poul osi, mé an poul fimé. Fimé. Boukané. Bin, lé cool alor, mi gout tout, moin. Lé bon. É zot la pa vi dan lot marmit, lot koté laba, laba, néna du pork, in boukané pork. Boukané pork. Hein ? Hein ? Le boukané, ousa i lé ? Boukané la. Sa sé boukané fimé. Oui, sa mèm. Boukané pork, apoin ? Ah bon, dakor. Monsieur Horis, hein ? Ou lavé in zafèr pou dir amoin. Oui, moin lavé in ti zafèr, pa gran shoz, trè, trè sinp, parske défoi, tro gran, voilà. On va rester dans l'humilité totale. Ouais. É, koté, mi rapèl pi kosa ma di. Mi rapèl pi kosa ma di. Eh, Bernard, ou la vi sa ? Tèlman tro gran, té tèlman tro gran. Mé non, sé pa vré, sété in blèf. Sété in blèf. In blèf ? Sété in blèf. Mé bon. Moin néna zis in shoz a dir pou Kanal Austral, pou Jean-Claude Coindin. Le mo lé tèlman gran ke défoi on va le dir pti, mé lé gran. Kan on vé dir respé, Jean-Claude. Akoz ? Respé. Respé pou tout sak ou fé. Ouais. Respé, poukoi ? Parske tou sinpleman, néna dé jan ki sont à table, néna dé jan ki se réunissent, néna dé jan ki ariv de tout koté. Épi la, ou fé la vésèl, Christelle. Voilà. Ou fé la vésèl, hein ? Néna tout koin de lil. Néna tout koin de lil, néna dé zorizon de trè, trè loin ki viennent te voir ici, qui s'assoient sur le plateau où tu les filmes, où tu les mets en face de toi et à travers les conférences, à travers tout ça, à travers plein de choses. Et tout ça, c'est magnifique. Ouais. Moi, j'ai une seule chose à faire, de m'asseoir devant ma télé et de regarder, de dire, purée, combien j'apprécie, combien je kiffe tout ça. Et combien ça me fait immensément plaisir d'être présent aujourd'hui avec vous tous. Eh ben, ça va pas s'arrêter là. Et ça va continuer. Et je fais un gros coucou à Kanal Austral, à Jean-Claude Coindin, à Bernard, aux gens qui t'entourent. Parce qu'il y a des gens qui travaillent dans le noir qui sont pas forcément présents. Bernard, dans le noir, Christian, lé pa dan le noir, la. Si, ouais, pas dans le noir. Non, mais tout à l'heure, il y avait 5 minutes de coupure d'électricité. Ah oui, c'était juste pour ça. Ici, des fois, la coupure courant. Ouais, voilà. C'était des inattendus. Hein ? C'était inattendu. Le plongeur, le nouveau plongeur, le nouveau plongeur. Et maintenant, pour conclure, je vais juste faire une chose. Oui. Et je vous demande toutes et tous de faire un tonnerre d'applaudissements à Kanal Austral, à Jean-Claude Coindin et ainsi qu'à tout l'ensemble de son équipe. Lé bon. À toute l'équipe. Merci. Nou retrouv la prochaine fois. La prochaine fois, nou retrouv.